Kamiyabi hoóde nan bóle oloti háiye fán. Oloti zino né? Zine. Oloti kiyólla há? Mozalla, cóttilla. Tóile maicáf, kamiyabi hoóde nan oloti háiye fán hoóde yián hondilla? Tóile añára sai. Olotire añára oloti hoóde ibá uggúa hoitó sailé uggúa vegetable, uggúa fruit. Ba añára vegetable or mazé ki asé? Protein asé, ar ki asé? Carbohydrate asé, fats asé, minerals ókkol asé. Ba vitamin A, vitamin C asé. Hár fruit or mazé vitamin A de vitamin C beci asé. Ba añára iínoré háile añárar gaar manúic ókkolor ki gorí fare? Basi fare. Giya jinis iín zodi tákde ói tákile manúicor life base. Yá yó kamiyabi hoóde nan ekkán oloti háiye fán hoóde kiyólla hoitó sailé, ba añára for example hoitó sailé, añára zodi ki añárattún oloti añára háibar somot de, oloti kiyólla hái, háibar somot de añára honó moza fai né? No fai. Honó añárattún moza no lage, bála no lage, añárar híbar honó feeling no fai. Kintu foroborti zaiyóre zodi hái baade añárattú ki aiyé? Moza aiyé. Híbar faida fai. Ba moza aiyé. Héçe zodi aró zodi ore ekká gorí faní hái faijjé de ói tákile gela, hondilla moza lage ar hoibolla nái eri. Óiye náki no? Óiye de. Ei yá yó kamiyabi hoóde nan bóle oloti háiye fán hoóde yiánolla yá. Tuáñttú fonná foribár somot de ehón hoctho laibo, duk laibo, ocánti laibo. Tuáñttú zendilla niki ehón oloti háibar somot gom no lage, bála no lage. Bála no lagile añára hái, kiyólla hái de? Foroborti zaiyóre añárar galor mazé miçaibo, añára híyanor ekkán faida faiyum, ba híba añára zodi hér fúañti zodi añára faní hái faille ekká beci moza fai. Yiánolla bóli añára hái, foroborti añárar lasót íba hodún añárar faida dibo de jinis iínolla bóli añára hái. Yá yó elóm hoóde nan, kamiyabi hoóde nan endilla. Hás gorí añára foribár somot añárattú hoctho laibo, duk laibo, ocánti laibo. Ba foroborti zaiyóre zodi añára faida faiyum, tóile añárattú beci ki lage? Bála lage, gom lage. Kiyá hoitó tóile añí hár thaim ot tuáñrare hoi, hár duk, hár kamiyabir cúru. Ba tuñí zodi ore ala zodi ore, zodi ki ala faní hái fán hoóde óile, ala faní háile miçai hoóde nan hondilla, hoitó sailé. For example, añára zodi ore ba job gorí farir, ba 1 lak tiañ hamai farir, ba boi táki tulki mari táki ore mace 1.5 lak tiañ, 80,000 tiañ, 90,000 tiañ hamai farir de ói tákile, moza lage náki moza no lage? Moza lage. Ó balle moza lage, yáttu ar duniyar mazé moza ar kessú nái. Óiye náki no? Kiyá? Income de tiañ beci, tiañr power íba ekká beci kúci duniyar mazé. Tóile beci kúci lage náki no lage? Lage. Yá yó, ba tuáñttú kintu fonná foribár somot gom lagil né? No lage. No lage. Fonná foribár zettót mazé niki tuñí zettót mazé faida for ká, há, uwe, arekká gorí ká no buzilam. Arekká gorí ká no buzilam mane arekká gorí ká no foillam hoódde. Arekká zodi beci foittam, uitar dóilla, uite 2 lak tiañ, 5 lak tiañ hamar, mui 30,000 tiañ hamar de. Itar dóilla 2 lak tiañ, 5 lak tiañ ki no faitum de mui yó, mui yó foittam bóli. Ki añí hár thaim ot hoi, ze zeddúr lame, hé zeddúr bizibi. Ek hañço lamile ek hañço bizibi, ek sina lamile ek sina bizibi. Guñça dhufi zaile goi, guñça dhufi zaile goi, hé dunor faida fabi. Atolla ze zeddúr mehénot gore, hé duror faida fade. Añárar fuain ókkol beci ki hondilla hobár né? Hás gorí aijja hoiye, aijja hoódde añára beci fonná foriyum. Háliya zaiye mottor, ba fonná fora bondó ói zagói. Añárar beci fonná fora óile sona faike towa goijjá fán. Ki óibo bóle? Sona faike towa goijjá fán. Sona faike, sona faik no sino? Sini de. Sona faike towa goijjá fán. Añárar ziín niki wada ókkol asé, iín bóle sona faike towa goijjá fán. Kiyólla hoitó sailé soya. Sona faike bóle soitto zade thaimor mazé, ba hañdoinna fet tet bóri ekká sona fet tomikká moijjá laibo. Ítara hoódde bóle, "Ah, sisi baba, gu ken há." En hoó, "Sisi baba, gu ken há." Kintu ar motto ela giyói, ela binna sóre ar motto ana fore ítattún. Ba aiyóre to maicce de thaimor mazé, ba ítara háde jinis sona faike beci háde fuk tuk oinno, ogaira kessuwa messuwa iín háde. Iín to hono beci lot fa no za, iín omil mikká ma. Tóile binna sóre aiyóre thaimor mazé, añára eçe ekká gura fuain de ba, leftin de ail maro beci. Ail no mare? No mare niki? Ail mare. Eçe aile motto deke deki, ailor gun deko. Guri, binna sóre uçe ailor hañsa zaiyóre mari de de baba. Íba dekíle mottor, íba faile mottor, óde guna háile ki háiye? Tóile añárar ziín niki wada, añára beci strongly loi, iín ó sona faike towar moton. Zetukkún fán tuáñre hono motivation e, añí hár thaim añí tuáñrare motivation or hotá ókkol hoi, añár motivation e tuáñrare etukkún fán kessú gorí no faribó, zetukkún fán niki añár motivation, hár uggúa motivation loiyóre, tuáñra nizore nize hín motafek goríbolla no sóre hoódde óile, tuáñrar honodin motivation e tuáñre bodoli no faribó. Motivation e hoiyé de yiáne tuáñre inspire gorí fare de. Motivation motabek zodi tuñí soilló de dekíle, motivation e mas manúcor life ore ki gorí fare? Bodoli fare.